Barcelona, ironi ni Jesus, Totong Barcelona, panandang doa putu. Olam musik. Oras madita sa luhok na amanginang na hinahulutan di bagasan Yesus. Mari kita berpuji nomor 595 yang sada dan dua. Dameni debatana sumurung sian salut na roha ima na mga ramoti ate-ate ng pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Nagabi ujahan di jamitata apala di pestata sa darion ima sian Romasada ayat 8 sahat rodi ayat 12 songon naung tajahahon na kaning marsika soring ima acarata nomor 3 au mamajahaw siya noon ihutakamuma di bagasan rohamu nabi. Romsada ayat 8 sahat rodi ayat 12 madok mauliate au jumulo tude batakku marhite-hite Yesus Kristus siala sudehamu ala tulia portibiodo terbarita hapor siaumuna dang maca diau marningot tamu iya sitidangiku debatado nahuoloi di bagasan todikku dina hubaritahon anak nai toktongdo hupangido dia katangyaku anggia tung manang adiga pe lomoni rohani debata patiurhon delaku manopot hamu ay masihol doa umar ni dehamu anggia tung terlehonau tuhamu deba silehon-lehon partodion patuguhon rohamuna odo tahe naing dapotan hiras ni roha au sian hamu hinorhon ni hapor siau tabi. Di bahasa Indonesia demikian firman Tuhan. Pertama-tama aku mengucap syukur kepada Allahku oleh Yesus Kristus atas kamu sekalian, sebab telah tersiar kabar tentang imanmu di seluruh dunia. Karena Allah yang kulayani dengan segenap hatiku dalam pemberitaan Injil anaknya adalah saksiku bahwa dalam doaku aku selalu mengingat kamu. Aku berdoa semoga dengan kehendak Allah aku akhirnya beroleh kesempatan untuk mengunjungi kamu, sebab aku ingin melihat kamu untuk memberikan karunia rohani kepadamu guna menguatkan kamu, yaitu supaya aku ada di antara kamu dan turut terhibur oleh iman kita bersama, baik oleh imanmu maupun oleh imanku. Demikian firman Tuhan. Horas madihita saluhutna ala guarta ima pertarutung se Indonesia marcapur-capur do bahasai benna hubain tong bahasa Indonesia ini turpuki acura bahasa Bataki pertarutung sa Indonesia. Jadi on ala pakai kata se terpaksa tebema opa ayat nai bahasa Indonesia. Jadi kalau kontrak kian opa 5 menit ke betia do jamita bahitu kamu mai bagasar rohamuna. Jadi adorak seulanjuton jami tahun pertarutung se-Indonesia dan ini sepertinya lintas generasi do siapar siapulu dohok parwalu pulu
mungkin parpitupulu pe gudang do dison. Alani hami ma mewakili parsia pulu jaya idora benai telepo kalakodang tutarutung kadung. Hudok tarutu kadung ala au tubu di piaraja do apala ditoru ni gereja kabe piarajai. Molohehamu SDO pak di piaraja itor di joloni SDO patima au tubu ala bapakku perdita perdedet di hati hai pada tahun 1972 di Sima perdita resort. Ima bapakku perdita morha perdede inokku boru hutauruk. Jadi asli hiat do pertarutung nang paper diau. Jadi akadong aku na tamat tau sia pulu jong maju amu salu nadang na sombok kami. Ira-ira nonggulang do idahami. Jalahami maranu aing generasi partonga-tonga. Sebab umur namin waing lebih masa ada 1 tahun sian setengah abad 50 saya memahami rata-rata mulu adong akan na hurang malu udah tinggal kelas adong 50 toluan alai mulu disuruh jong-jong dang adong rana mengakuan adong kamu udah 50 tolu stambu sia puluh par sia puluh sada bisa doh ida sude uli-uli de pehira 50,9 bulan be umurnya lakon lagi-lagi mulu so tinggal kelacian. Jadi ala holanido na hutada imajo na hujau jalanin na kituat tadison stambuk 94 berarti molo 94 tamat SMA umurnya masih 46, sekian imara suak songonima nang dongan na so Kristen narap nuek kita dison adong lo nakkanik kuida nasida molotuk pe disok kita ay ala pertarutung dohita dan ada pola di si masalah keberagaman agama. Gugu hiep peta homitnya laki ninikmatan namai. Bamolo gudang do pigiring-giringi suarana pinagugu otik. Ataridon wang nama sesi. Tidak pernah merbedai. Jadi ima, jadi au amang marguar mau songon dia cari padita boho pardede padita ni HKBP na mangula di jabatan na asing songo pangajari manang dosen di Institut Agama Kristen Negeri Tarutung terletak mai di Silakitang Dohot di Tangsi mulu di begi hamuyan edde botar birong pegia sombong nanai siam bermula siap pegia mai menjadi akademi dungi gabe sekolah tinggi agama Kristen Protestan Negeri Sonari menjadi Institut Agama Kristen Negeri mungkin 2020 pe secara analisis akademis na mampu jadi Universitas Kristen Negeri. Hira-hira adong ma onom di Indonesia songoni molo songo di agama Muslim imana iya ien berubah menjadi UIN ima sikolatai. Jadi kondisi nuaing gumudang do nasi luar nita panuli nasi sekolah di si ala memang dang na gijang rohani bertarutung alai mungkin akan natama SMA pengen jauh dari orang tua dang lomo rohana sekolah di si jadi ngagudok kalau kau pegawai negeri HP akan jonok-jonok tuhita agak gengsi bersekolah di sana dang na mempromosion nau hamuna alai itu barang todong muna memang akreditasi baik de penuaing dang unggul songoni ma situasina iso sude nuaing na perjulau naking pajupang doho inang borusihite apala bereni opui emeritus TS Sihombing itu tahe dungi pajupang mamuseau do inang borusagala itu tahe apala parumain ni opui eporus GM siahaan jolo jongcong majamu silakan duduk sildu parpiaraja donasi dari puri ni SD HKBP itu tahe iya dungi di sommanuaing keluarga ni opui SAE nababan itu teh molobui jongjong mahamu saluhu nadang na pola isomma opung boru nuaing mangolu depe boru tobing dungi anggini opui eporus SAE nababan ima amang pe buri guari hamu ngaterkenal lamukan amang pandai sekali pandamai itu teh dohot anak nasida amang hot asi
nababan do na sirenay. Oh helanya, sildu amang silakan duduk. Jadi yang gue udangan ni jam sido tuanian, HP kosong depok kamu na tulis tonga may so jolma. HP huang go hamu hira-hira 20% do na muak-muak gereja. Ise manak kaning na marminggu. Sada 21 tulu do, melihat ma. Au nak kaning marminggu do au di Rawamangun masuk jamonom. Mula tonga welu, huinti-pinti mamu alam berdelepak do saya nak tuson. Jadi huteliti-teliti do YouTube muna adong dotok pertarutung alai isina holam marjoketi do hamu isi dung yarong ma martangiang pelani mana bue wida judul ni ahanaon lapak naon ba pertarutung ilu tahe dakuoto isi admin nyon alai inarwaku dang pola terkenal da pia lakon narak manginsalna nongiri nak kaning ala ni guar-guarot sudah pengurus orang kaya pendeta bupati sama sudah nak jual mai Tuhan sama yang marjami dan neraku untuk maka ibu-ibu yang tua tidak lagi sesuai nama iya kan inang na sudah terpe dona tiru mana so panitia pe panitia ma jadi alani macailas dorohaku adorak so marjamita au punguam munaon nunga gabe jamita beon bartoba mahamu Tuhamu. Oke, masuk ma bagian terakhir IP pembuka dope. Dungi diliam matua wujudul om maibana. Sonna sadong do mengandung Alkitab pertarutung aku nih. Saya wingok do toktong ini kebaktian atau gimana nih nerakot tong kan? Saya wingok do toktong dari mana dasar Alkitabnya itu aja lah to itulah ambil lailah ayatnya. Jadi saya wingok do toktong imana binuam munaon nakaning kedulusan muna ngahudok jamita maon karena ini antar lintas antar generasi jadi huida muse kuluna molo sosibla pau adong maopat hiratadok mai subtema na pinatu pamuna na parjulu asa marsi ingo tak kamu ima opung na pertemuanon na pedua kon biar ada relasi atau komunikasi antar naposo en nama tua. Makanya tadi ku pajongjong kawan-kawanku par 90 karena kami belah par 51-an umurnya. Mula mangulu kami songo kamu nuaing 70 tolu 80 songo ni batanya ko kamu mahami akka amang inang secara huria alai akka abang kakak imat tong alas antar stam bukan iman nuaingon iman huida dison napa opaton adong mana arga huida di punguam munaon ima memikirkan atau memberikan masukan positif tu dongata pertarutung yang di kampung jadi bahagia au rotuson opat lupa au petuluhon tong do manisi dalam rangka itulah tapi 5 ayat naon amang inang jadi hatani si Paulus maon tu huria na di Roma dakya si Paulus tusi ima surat naon na perjulu di dokma ima ayat uwelui molobui rak mahita majaha amanginang ayat uwelu 2-3 ya madok mauliate au jumulo tu de batakku marhite-hite Yesus Kristus siala sudihamu ala tuliat portibiodo terberita ha porsiau muda. Nah, secara konteksna cocok do dang na adong nakibitulah dijulun di debata ala terberida hapor siau muna tu seluhut kupijam jo kata kebetulan ison waing sudi pinopar manang todong ni piga epurus naking amang oputi opu ITS DSGM sihaan amang sorry tua na beban amang iya 3 ditambah aku berenya Jerhuta Uruk 4 jadi cocok mahatahun menjadi milik kita bersama ketika kita bicara soal pertarutung taingok joda kalau najolo itu holasada do pedisi Pentakosta imba di kompleks masjid jadi hamu perasa aku mau belga di tarutung do pasti bukuet de do hamu sudi itu tahe sehingga adok kapeserenai na ikon hu apresiasi sebab ada judulnya apresiasi tepuk tangan mahita tu tim musik ala
tarutuki do tarompet naik betul do. Jadi ayat sadaun amang inang cocok sekali maon tu nanido na pesta bonani tahun. Isi utamanya mainnya adalah mengucap syukur madok mauliate. Songor responsiretai molotai ngot 2022 maka awal tahunnya nang pe ini sudah awal tahun swasta sebenarnya karena sudah bulan Maret. Jadi nomor wai do hamune 2 bulan nain Tuhan itu Tuhanmu. Odep yang modep melihat daun secara grup pertarutung do amang bisa dijawab. Jadi ayat welu tajahama bersama amang inang ayat welu 2-3 ya madok mauliat ya ujumulu tu debatakku marhite-hite Yesus Kristus siala sudihamu ala tulia bertibiodo terberita haporsiamuna. Maka sekarang kalau kita bicara gereja mainstream ada HKBP, ada HKI, ada GKPI molotupe alani sesuatu dang disibe hita merminggu tetapi paduduh kita ma perterudungi ima kota wisata rohani paduduh kamu ma bohini tuhatai merhite-hite ulau tabe nang pangalahota dan cara-cara kita merabot huhu merpungu. Semoga ma punguanon perterutungon hubigiru nakinya amang natumua di son anggawan non duduk manis ma na posoi matusi hirai matong kucuri sedikit pembicaraan ini alani nang pedidok nasida songoni bolong ma nama dok hata lomo-lomo ni nama tua dok na senior rido alai hamupe akan poso sudah bertanggung jawab ma laho manorucon dohot bainon lam bermakna lam merlapatan tujuan narion memang Tuhanido na mengaturkon sude punguan alani hujaha otik nai ayat weluon madok moliat ya ujumulu tu debatakku marhite-hite Yesus Kristus siala sude hamu ala tulia pertibiodo terbarita haporsiamuna otik nai amang taringot tu ayat welu mulai dope dipuji haporsiaota. Secara teologi ini si Paulus bukan berkata ujago pertarutung siap perbelige manang persiborong-borong ujago pertarutung se Indonesia sian punguan nokia adong di Jakartaon he ado terbegi pinggolku adong andeswa adong kutahe adong muse per do par dakui ngoti apapun itu adalah tanda-tanda komunitas nata bentuk na adong tikita do petusi. Karena kalau kita pikir-pikir saluhu nahi tanwaeng nunga butongan di punguan setebi tanda kutip. Sebab satu orang pasti punya minimal 5 grup WA. Marganya suami, marganya istri, adong depe dong asa sekolah, dong asa permiaman, doho punguan ni akan mantan molo soberto depe. Misalnya ya jadi ngabutong behamu di punguanon ima rupani tetapi banyak bahayanya jela utakta ima daida ma amang inang ayasia ahama tanggung jawab ta di seluhuna dinamika ni punguan baik marga atau adat baik perkantoran baik alumnian do tak kena asing rahmat tajaha ayasia ahama hatani debata tuhita saluhutna tajaha ayasia 2-3 ya dang masadi ya umar ningot tamu iya si tidangiku debatado na huoloho uloi di bagasa todiku dinahu baritahon anak nai jadi omma tematai hatani si Paulus maun tu huriana di Roma dang macadi ya umar ningot hamu rapita madokon dang macadiau marningot hamu jadi sada na praktis da siano namanginang di do ibana do dang macadiau marningot hamu akan lain maknanya ketika dia berkata sotung lupa hamu diau laido maka seorang yang percaya seorang pertarutung naro sianak kasih pertangiang dan keluarganya ke perhalado hataku tudong aku
baik itu bawahan ataupun friend-friendku, manang mitra-mitraku, sakalasku, kakak kelasku, adik kelasku, ikut dohonokku do ima nadia ya sia rapita medok dang majadiau marningot hamu dau mahata cobokiako laco dingot toau dang songoni Kristen dah manginang. Maka tanggung jawabku adalah marningot hamu. Kalau dalam bahasa Indonesia itu ada kata duanya yang mewakili dari bahasa Yunani dan bahasa Inggris. Hira songonomma amang inang isini ayat sia di bahasa Indonesia bahwa dalam doaku aku selalu mengingat kamu. Sai huingo doho ditangiaki ima masa tak narap kita medok. Sai huingo doho ditangiaki. Jadi tanggung jawab tak jalan modal tak. Manang pedi paluas debata gajang umur ni punguanon manang persatongkinan. Molo naing hok do punguanon si dohonokku ditangiaki ingotokku doho. Tadok ma tune lebuk tai 2-3 ya. Ditangiaki ingotokku doho. Adong do ikon na ikon itu masbi ikokian deh. Ditangiaki 2-3 ya. Ditangiaki ikon ingotokku doho. Maka itulah dasar teologisnya dari tema ode saihuingo doho. Bisa-bisa itu melanggar hukum Taurat ke-7. Gabi adong ma orket orang keti. Jadi kalau saya huingo doho tidak mengandung doa dan Tuhan di dalamnya, maka umur 55 pe kemungkinan terdabok maun marsi bocengan di nasotingkina. Dao masih songoni siak kami rapita mandok 2-3 terlalu bisa 10 2-3 ya. Dao masih songoni siak kami. Dia ya 10 om mamuse dasar asa bertahan sada organisasi atau komunitas Rakmahita Majaha ayat 10 2-3 ya. Tok tongdo hupangido dia katangyaku anggia tung manangadiga pelomo rohani debata patiurhon dalakku manopot hamu. Jadi ketika satu organisasi memiliki visi, memiliki cita-cita, memiliki target, ima nomor opat ni nebe munai makna ni organisasi menaun molotung boe ima bahasa halusna para teatehon ni grupon do akan tinggal di huta songoni doa mang itu teh maksud munakan karena itulah deskripsi naro tuau ima sinopsis naro. Jadi omma sisi nasutabona imam ala merjajiau gabe utakui, tetapi kalau itu diduakan selalu posrohamuna tok tongdo hubangido dia katangiaku anggia tung manangadia pelomorohani dia pata patiurho dalakku manopok nasida. Maka mari kita tiru cara ini dokomat lehon gogo do sinaronga tuau ale debata nang haki pason asa sanga au mamikirhun dongakku na dihutai. Dongakku na dihutai lapatannya adalah ikut jumulu do terdok tanau pugusi si sobongi urupan daripada dongam munai soni. Dan kalau itu tidak tercapai, itu bukan utang kita, tetapi pernah aku merangan-angan laho memberi sumbangsi tuhu takih. Maka ayat 10 sada tajaha mamuse rapida majaha kata kuncinya omma anggiat tung terlehonau tuhamu. Maka inilah kunci dari kebertahanan sebuah punguan. Anggia tung terlehonau sesuatu tuhamu, bukan sebaliknya anggia punguanon nggak bebahan ocop-ocopu unang songoni datu sido. Anggia punguanon bisa membuatku untung-untung dikit. Terhilala sen lamfet 10% undang. Kebertahanan punguan ni pertarutung manang seperti petahoi ima ketika aku berusaha memberi apa yang kupunya kepada punguan ini. Ayat 12 2-3 ya. Hodo tahe
naing dapotan hiras ni roha ng ausya kamu hinorhon ni hapor siya munabe. Maka kebermaknaan bahasa Batak ni kebermaknaan lapatan ni punguanon ima ketika kita satu sama lain saling menguatkan, saling mengalehon las ni roha, berbagi pengalaman, manang na berbagi kesaksian ima pei tudongat tabe ima anggo pungguan na bertahan jala di pasu-pasu debata. Amen martangi yang mahita. Jalo kamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorohon ma damena tutodim. Amen. Jemaat persilahkan duduk kembali dan kami berikan kesempatan kepada Jom mahita laus tedehon ayat dolu dohot opat. Tuhan urupi ma'au saya roh hati asa masih dontau honai tiruoti siung pasinonda idoni ini Yesus potong pasinonda panotang doa tutu Ayat opat. Nahing oloa Tuhanku sarerek olupi sogo di surgaku pasang aku